UKIM provides pure water for camps and gatherings for Syrian refugees in order to have clean and pure water for drinking and reduce buying drinking water because their monthly income is not sufficient to meet all their food and important needs. نحن هون قاعدين ساكنين هون، ناخذ مي بالجامع، نشرب منها الحليب للأطفال، للطبيخ مفيد لأنه ما فيها رمل. يعني هاي المية البير فيها رمل وتأذي الأطفال، نطبخ منها، نشتغل منها والحمد لله. المي هون لما الله جمعنا بهالمي الكويسة، نحن جماعة ما بنشربها. هي صحة 100%، 100%. هلا الحمد لله بفضل الله انه انجمعنا بهالمي الكويسة، والله يكتر خير اللي ساهم فيها ويطولنا بعمره. Your kind donations will allow UKIM to keep providing clean and pure water to the Syrian refugees, families and babies alike.